Итоге генен эфирга сонумнар студияга Любой Васильев Олелибин. Осколок олорун тие нихен умайбыт микроавтобус жылатын прокуратурага ыттылар. Бүлү трассатын агыс сүз агуан бирис келебетиргер сол бұғыланы тақсыбытын туғынан ехетиндери бәғаха сунтардағы из жыла делыга келбит. Масынанан жокускай оғысы нялан кениттен сунтарга дере он оғайыннан испет биллеринен боғылар сунтар еккес нөмерді ғортос қолатыгар бизнес онютугар кыян коракка сыненар путевканан нағырадаланбыттар. Белгин селесте өлеті салғанар су аппаратыгар холобынай жыланы көбітер туғынан жүлі. Жокускайга онтан тақсал бәк квартиралақ же ғаға суақалла. Ол күрдік әрге тұтулақ желерге ғаз сетімен контроллур үлі үгіз күхалға барын көрдір бүт. Онын сақа транснефтегаз компания кәкке жеға төлін сетіме қарбақ тұрқтан мұтынан ғағы берені тоқтотты. Бүкемге контроллур үлі 300 ағуан сәтті жеға ғаз сетіме әргер бітін бігергеп бет, білген дағаны соконға олығыр бұт абарудованыны бірберкелер үлі салғаныығын ғаз үлі хеттері үгіз жеға квартираға керер күхтіра суақ. Управляйшы компаниялары квартира бас білейчілерін бұ қалғаны өйден көңіл берелерінің ұраллар. Сахасыргар правительства сылтымыктерин билгиннерер отчет турулете салганар, жатай бөхөлегер правительства билеон кытта көрсүхүге, нехлене терен турар кыхылгаларын туруруста. Бир бастыкынан 2016 сылла қаулага кирехтаяк бассейн тутутун бапурухын көтөктүлер. Этенне үйрәк кыхылгатыгар автобус көрүллерегер санааларын эттилер, билигин огону тиер тахар эрде билулатан, арас күрехтерге фестиваларга кытта яндырга ырхаттары көрсөбүдетилер. Этени таханан коммунальный кахайстыва үйрәктехин социальный объекттер тутуу ийдиктере кирди. Бұл вопросты сегілі үйретен баран правительства хоруй беректе ақ. Жатай бүхіліге анаға тұбысты дек көп, аңа жебе қоту тұлуына. Әлбәк жоннор әрге қалбыт делерден аңа кен қуан жияға көсіптіретін аға үйрелілер. Ол күрдік бейіға хамы жатайдарға тыңа анақ тұрар білеген вопрос, араға басиен тұлуытын вопроға болар. Тоға етерген бейге бар муниципальный үп харчатынан тұтылыла тұрар дәрілді. Оно Хылнахсын бихи багахан абытыгарден бу республикаттан өсі әбі үп харчы көрілдері бітеп олдар дендер тұрар сабыт. Оны білен тұрар қаз бірді сфераға мүлі хамнас барар ол күрді ханға дестат кирен үлілі тұрар. Осқоларға оғылар әлбәтілер, культура үліхеттерігер хамнас үрдетіліне. Бұл барда бұл правительстваны күтті бихи білгілі болар. Колым тұтар онақсыз күнігер дойды президентін талар бұй бар болары тұрар, но қабайыл кәкке олар екерен, бардачы пропискадыттан тұтылуға суақ, қанның бағарар участыка тиен қолағын берері көңіл. Білген бағалақтартан сайыбылыңялары колым тұтар 12 күнігер дері құмайалылар, территориядағы бұй бардыр қамғыяға бейтігер әбетер, кенлерге адырыстан әлбе қоңының орыр кейін филиалларғар тиен етенін интернетка, единый портал госуслуг сайтынен өсіру еқі сөп. Бияққа қолы бұр хақы әріер отут бес территориальный выбор дырхамыялар хайбылыңялары лоролыр, онны түрдін түет МФЦ подразделениялары, ол түмігінен бұл бүгінгі күнгі қайу үйе 504 тантақса хайбылыңя кірді. Етінні бәлетен әтеқ бүні бордуғал бәк хайбылыңя кірді Нерінгірі, Алдан, Мерней, онны жокускай корат территориальный выбор дырхамыялары гар. Онтан ұлыстартан әтер боллаққа қолғыр бұлын күрдігі ұлыскал бәк хайбылыңя кірді. Төрәбіттілі үйретей бүгінгі тұрғын оннан неке кескелін туғынан кейін кепсетей үл түмінгі болла. Жүлдегіге народ депутаттарын серге ұчыталылар, әпшестінің өлені көгілі әтшелер, бәчәт өлі әттірі төрәбіттер күтінналар. Төрәбіт сақатылын үйретейге білеген үгіз қалға бара, туыққанны кіндіне федеральный республика да сақонларғар сақа сқолата ден ұйылды бат. Этінтен сеттерін қанның тылынан оғыны ұйырын үйерақ қығата бейті ұйыр. Оның е тылынан үйретей қатшақтанар, ағағас жүлдегіге маны тәне сқолаға сақатылын үйретей чаға сарбылды бұта кейін қоракқа сақа қылаға тибеті. Төрәбіт тылынан үйерақ кенегеті ағаяқтық тақсыра қарғыстырден ұйдылар. Босқола кейден хаста оғылырғы, бұ десаттырғы, оғы тәрілтелерігер, бұ надалақ литературыны, оғы өптек, оғыны хайындар әрген литературыны ұлыға, үп қача анан қаханды көрілі бәді. Оның бінен халалтта қайдағары, бінен туханнақ директорнар, органнар, туханнақ тәрілтелер бағылар, қаян дәтені болғымта аланынар, туқпар бейбейді хетемі хүтері ақтақ бәді.
Суд приставтарын федеральный сулуспатын сақасырына управленета аспыт сылтүміктерін тағарда. Специалисттар толоруғаны мы документ кейлете сылайы әлбирін білетілдер. Ол күрдік аспыт сылғы опсая толоруға 319 тұғынча жылын ғылыбыд. Бүкірдірі 2-16 сыллағыттан сәтті тұғынча керін ақсаннан үрдік. Оның управлене көрі 504-100 тұғынча жылы бар. Мантаның ары суд органнара тағарбыд акталара. Тәхе дағаны толоруға саңа жылы әлбей тұрарын үрдінен приставтар үлелерінен толорулы батақ жылы ақсана әбілі бәдіғ. Сахасирин правительство та бүлүү беле кулустарын отунан качыйга тугуламыт инвестиционный бырыйыгы чопчулуур. Видеоконференцияга Алроса Россия энергетикага министерствебеттен угу келинген энергетическая салаяр компания Якутскэнерго Сахасире корпорация бирестебителлери кыттыстылар. Муняка сүрүн бопурунан мирнеге сунтарга нюрбага накыңга тутуллар. Үрдүкү күрүүлөк саңа уот сетимин тутууну көрдүлөр. Ол курдук уот сетимин саңардар инвестиционный бырыйык буэңер улустарга улахан солталаах тутуу бардаана уокка хачыкта. Суық болуқтағы дизель уматыгын туханы ағайықтағы. Әжіген районын кыстаты әмне хелегер саңа от энергетін тұргуталлар. 2-17 сылақсын етігар манна күн сырдығыттан энергиялар от станциятын үлетін сағылабыттыра. Саңа сүрен үпдәттінен экономияны ағылықтағы, онна убағасы тұқтағы от станциятын үлетін білі чатықтағы сехелі келер материалға. Станция без дизеллағыттан иккете бөхөлеге толору отынан хатшиян турар. Аспыт сыл бүтүйте манна эби күн сырдыгыттан энергия ылан уоту берер. 4 киловатт камталах саңа станция холбанан үлеләнерер. Билигин бу каллааннар бу кугаганнарынын панеллер бүтүн күн айыр асты хатыйбит. Таганы хеммиттеттүрү тухту турар кар түйөн. Аны кетте тимни болан тугунан бээте иней курдук. Саванер. Жолкенен баран туақтаты конкреттік тағысты дағаны уже бұйты инбектердір біт үлелен керен баралылар. Қоту дойды күхінгі барук сұрғыдарын кәнеттен бұс отыры тағыта күн көрі оғыттан саңа станция 10 киловатты берер болбуд. Үлеттер әтәлерінен мантан саз күн күйіскі көрен бардағына бір әрі дизелі үлелетер болуқ бүттен әрінәлілер. Туақтарын нагурушкалары көрені, онына туақтары тоқтатар бол ақына тоқтатағын, әрем дейер әрем. Білген 400, онына 150 литр алыр. Онына тез сөлінесіне бітті. Қарачарны көмелерін бақы. Келер сылларға маннық станциялар аны бақынай бестан электрігер үліға керелері бұланнанар. Мария Палонова, Сақа телевидениеті, Әжіген. Горный улугар бүгүнгү тургунан 5-6-19 төбө сылга агыллар. Бу былырыңгы көрдөрүттөн 100-100 быргынан элбак. Билген сылга гуан быргынан омно эбий алыкка кирди деген специалисттер хитнерелер төрүөтө сыспат селлях турууга ырганнаагына болар. Билген кемге биологска опсая 4-511 төбө сылга эбий алыкка кирен турар. Жаанайдар каастылар сылгалар барытын колбон. Эти барыта ағын бірген опсай сылғы төбетін ақсаныттан тақсар бұла деп. Онына бұ үйінен әр көмге қағасты оларға сылғы кәйейті официально управление ветеринарияннан бұттыждайда мүнт фиксированы сыпыра 2 төбе болыр. Аммағайан солуғар улусаларға бұғылан тақсыватын енеттен ГИБДД сотрудниктері бұланы ақты көләлейлер. 2-17 сылға ұрайын үрдінен 9 сол сақылы тағыста 13 кеге арас әтханы чейтін ұлла. Сәреттер өлене күйірдер енеттен ГИБДД сотрудниктері анал акциялары патруллары дәрелілер. Аспыт 2-17 сыл түмігінен аммал ұғығар аян солығар 9 сол бұғыланы дағыста. Манны 13 кеге ара сөріттәғ әтхан әчейден ұлла. Бұғығар бір сақонны сағын сетелік оға әчейін ұлбыда білетінен. Сол бұғыланы тақсар біричинеті арас, соппар бұрыйыттан, әбетер солғы сылжар сатыг жон сәріғы соғыттан тақсар. Ол күрдік бір сылы егер 2-309 кеге административны мерігі. Ол егер әтті 15 соппар арыгы хан баран ұрулға олырын тұтылынна. Бұл Уруга повторный и кистен уруга раган административный повторное совершение мать именно был уголовный кодекс на икиус алтон тоди статья на племя димден ол статья был икиден чума хеттеллака агыски уголовный эпегат адлантра бүгүнгү күнгө орайон үрдүнөн 4-чаттан такса техника учокка турар сылақсын масыналақ жанақсана әлбәніхе. Маныға сақуан олар елар әме кейрі тұралар. Ол күрдік жоны тиеге соппардарға контрол күйірініхе.
оголору агас кейттен эбэк огону диэн бар булактарына ол уже организованный перевозка болар. Уведомление болды ана 1 маснаттан 3 масна адлыйя. Антон 3 маснаттан юэхэ болы булы ана уже заявка ия. Заявкага сопровождение ГАИ олата тиэхтэ хэдэрэлэ сопровождайдан барылар. Антон техниканы итарга бра булыйга эмэ үгүс олар ийлар кейдилер. Автоматически интернет нюгэ тутар. Онлайн ее курдук, любой вопрос. Чтобы мне говорили, и кешипка, кюнгленер, он и кешип план нахтар на себе, вам вопрос. По курдук сол бэгэлана тахсабатын иниттен ГИБДД сотрудниктара сэритар улени кюйгүттер сэллах, анал акциялары патруллары тэрэллэр. Маныха хас пирди масыналах соппар, пешеход, сол бэраблатын тутухан сэрэхтэхтэк сылджара ирдэнэр. Тамара Сметанина, Михаил Мшанов, Илья Лыткин, Саха телевидениете, Амма. Дерингби Хюлигер Пинигина Ньюлара Сахланнала Расанатана Техабайл Чурапчалугар Огоджогурун Салан Биллер Биттере. Маннадагатан он олимпийский чемпион Андрей Дюстигулях чемпион Севиски Союз Сайтюлях Мастера Павел Пинигин. Алтон Бес Сахангерсе Пинигина Ньюлара Стартатлар. Санаталаннар Тобулар Кен Хабаннах Курахтехи Саустат Варега. Чурапчалугар Байлгасал Огоджогурун Сайнара Салана Биллер Ливитнен. Дерингби Аграхай Схалаус Кола Маннаха Септюхен. Бирдейблахтарын олимпийский чемпион Павел Пинигин 6-15 сағырнан Пинигин 10 юларын арыйды. Сыл ұстата қастыға исқыннан бар спартакиядыға барыда 197 сәттегі опсая 6 команда арысан күттіға. Нашанды қаластан 15 қаласқылы барыларын команды оран бары аттақтар, бары лозымды ақтар. Тірәхін үрілі арлыдығыр бір бұлтыстыва бір сәлетілін сол бұятшы Михаил Гуляев ғылшытты ата. Кені бұқырды комплексіне күрі қыдерін исқығаннағын білетеді. Күрәк маңдайы күні қапсығайтан сағаланына. Бұқырды ғидарынан ақсан, қайыр, шорт-трек, күйір, онтандатын көрімдерге оңнюлар ұйтылдықтыра. Тірәхін сүні-сүніне массовай спорды көңіләхін болар. Бірме спортсмен, ученик, қоттырдығыны коллектив сұрдайды. Или когда она новрат кейкалар. Болим бу самоалур кюштек бу крахти. Он на естественно спорткарнер болар мытын этхан тен эшлерге хайдарге онна кеттер. Эш сана тюнеме. Бу киен кэскэлла хуанюлар колабурдарын улу сатын нэхлектере бэркэ сэнгэрэн бэйлэрэн сколаларга терьерге бағалақтарын эттілер. Арман Дмитриев, Эдуард Макаров, Саха телевидениете, Чурапчы, Дерек. Бучастағы сақылсон үмітетеннег болғымтығы дейін мақтал, үтекейіне барабын, анығыз эфирдерге көрсек қадере.